Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag itaket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Eloisa, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaapak ti kaarubak a mismo, aging gaadimteng ti pasamak adyak ninamnamak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Eloisa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Intun maminsan, saan kan alumablabas dito'y paraangan mi Nagalas ti ugalim. Sa dinarod ti pagnaak ngay, no iparit mo alumabasak iti paraangan nyo. Kasano, kat dadaalang matdagi ti masetas ko. Saan ko nga inggagara a dinadail dagita? Impagnak tinuang ko, katjak nakita na baddakan na dagiti masetas mo. Isungarod, asaan kan alumablabas dito, ita makaperhuisyo ka maut. Mano aya ti bayad dagiti masetas mo na dadaal? Tabayadak laangan. Iti kasta, sumardeng kan asao-asao. Uray pa'y agbayad ka. Saanan ang maisubli ti mayat abuya dagiti agsabsabong ang masetas ko. Katiba kam, ano anya nga ron ti aramidak tapno sumardeng kan angiwat. Ti kayat ko, saan kan alumablabas dito'y paraangan mi, period. Ay na, Eloisa, saan mo kumamot nga ipaidam da ito'y dalan Awan mo't sa bali apag naak, no saan nga iti arubayan nyo. Diyak mo't mabalin ti dumalan di tabakras. Tunggal lakit din umayak aglaba dito'y waig. Adda kamot akanayon dito'y ngaglablaba. Awan bibiyang mo, uray pa'y binigat nga daak ditoy. Tamasakupan ti dagami da ito'y awaig. Kat, iyimot mo ti danom, kasta? Adaya imbagak nga yimot ko. Kinunak, awan bibiyang mo, uray binigatak nga adda ditoy, tamasakupan mi da ito'y awaig. Kat, gaputa masakupan nyo, awanan karbangak nga umay ditoy, Saan nakakaskan ka nga ipaidam mo amagnaak iti arubayan nyo? Mabalin mo ti umay aglaba ditoy. Ngam, iti may sa akondisyon. Anya da ita ang kondisyon. No addaak ditoy, aglaba kalaktan, asaan amasapol as sumanau ka. Di nakasasao. Day talaga yang. Asino ka kumamot apag tatakkunak akasaungay? Ala, agtal na ka nga ruden. Aglaba kalaktan dita. Saan kan asao-asao, tamakao, maday tangiwat mo? Apay man na nakamisut ka naggapoy jewaig, bakit? Nabannog ka diyan naglaba? Ibatim latan dagitali na baam, ta siya akong timang isalapay. Masursurunak laang, tatunggal mapanak aglaba ijay waig, addang mat ijay ni Sonya. Kat, anya ko manood da ijay? Kasla pagtatakkunak mo't akasao. Mabalin ko kano ti aglaba ijay waig ang masakupan na, basta jak kasasao. Imbaglangan tamabalin mo lata ti aglaba ijay waig ang masakupan ti dagada. Sikangay, paritam ida lumabas iti arubayan tayo. Kasano, kat agdadaal mo ngamin. Idinto, tanumapanak mat iti masakupan na awaig, kat sa anak mat nga agdadaal. Saan na nga rod mat nga inggagara? Apay aya nga isakit mo day jason niya. Saan ko nga isaksakit? Bakit? Jakla kayat nga aga-apa tayo nga agkakaaruba? Apay naggapu ka dita balay. Anya ti inaramid mo dita, At daintad ko na Angel, nana. Anya ti inted mo, Inikak iti linutok a ginataan alangka. Kuna na ngamin na paborito na ti ginataan alangka. Ammo ka din ni Sonya a pinadigwam ti anak ko. Ay, saan nana? Awan pa'y mo't ngamin ni nanang. Di pa'y simang pat. Intun maminsan, saan kan nga agpadpadigo, Apay mo't nana? Amangan no agungat pa'y ninanang mo. Saan nga gungat dayjay? Amom aya, saan nga agungat? Basta, saan kanton nga umay agpadpadigo? Mawata. Nanang, no kagura yun ni Nana Sonya, saan nyo kumamot nga iramraman ti anak na? Nakasingsingpot ni Dexter. Uray pa'y, anak ti kagurgurak akaaruba ni Dexter.
Husto ko man dayta apanagginginurayo kan ni Nana Sonia. Jak to agpakumbabakan ko na. Ha? Kunamlano asino? Ay nananang, awan maganap yu iti dayta nga aramiden nyo. Dumagsen laang ti barukong yun no adda kagurayo a tao. Nasakit tinakam ko. Takas la igaggagara na ti agdadaal no lumabas dito'y balay. Saan namot siguro nga igaggagara, Ay basta! Saan mo nga ikalintagan ni Sonia? Siyak nga inam, ti kanunungam. Oh, anya mananday tawit yun, nanang. Naloom asaba anak ko. Ado tinaloom asaba me. Iso nga inyag ko dito'y tinaduma. Nagadumatanday ta, nanang. Ay talaga nga inadok tinalak. Ta ikamutan ti karobam. Ay, saan na, nanang? Ay, Kay kayat ko pa'y amalungtot dagita asaba, ngam ti ipadawat ko kini Sonia. ay, maditikas ta nga ramid mo anak ko. Nakarumot a kinaimot daytan. Ay nananang saan a kinaimot. No nasingpet ko makanyak ni Sonia, nasingpet akmat kan kwa na. Ngam saan mat ngarod, nanang? Tapno agkapya kayaw, ay mapan mo ikan itinaloom masaba. Si kanti mo na ang makikapya. May mayat matlaang ti awan kaapa na. Ay, uray awan, nanang. Jak to makikapya iti daytason niya. Kawalwalis ko lang dito'y paraangan. Yung nagadumanin anaragrag anagang mga bulbulong. Makapasurun mo't dagit na akayo iti aglawlaw ti balay dason nyo. No agangin, umaymet dito'y dagit ti agragrag abulong. Ay aguray ka man. Sonya! Rumor ka man dita balayaw! Sonya! Apan manan aya, akas lakayat mo manan ti makiapa. Anya manan tinaramid ko abasol. Umasidag ka ditoy, tapno maawatam ti bagakan ka. Apay aya. Makitam dagiti nagango abulong ditoy paraangak, ha? Makitak ata sa anak mo't abulag. Bulong dagiti kayo iti aglawlaw ti balay mo dagitoy. No agangin, umayda dito'y paraangak, makaperhuisyo da. Kat, anya nga iti kayat mo nga aramidag ita. Pukanam dagiti kayo iti aglawlaw ti balay mo. Anya? Ay, diyak kayat Napariir ti aglawlaw no ado ti kayo, Eloisa. Saan anapudot? Ngam siyak mat ti maperhuisyo. Bayam, tasya kun ti mangwalis iti paraangan nyo. Tapno saan mo laang nga ipapukan dagiti kayo iti aglawlaw ti balay ko. Nasaya at mat no agkim na awatan taso niya. Ala, rogyam nga rod awalisan ti paraangan mi. Tunggal adda marigreg abulong, walisam, ha? Wanan, Madam Eloisa. Apay mat ani Nana Sonia ti agwalwalis iti paraangan tayo, nanang. Wen tabulong mat dagiti kayo iti aglawlaw ti balay na ti walwalisan na. Mairanranod tayo mat kadagiti kayo iti aglawlaw ti balay na. Mabalin tayo apaglinungan no adda tayo iti arubayan tayo, nanang. Kan naparpariir no ado ti kayo. Ay, agtal na ka man si ka Angel. Saan mo nga ikalintagan dagita akaaruba? Apay ngamin, aya akagurgura yun ni Nana Sonia. Gaputa nagalas, ti ugali na. Umayak man, nana. Anya ti umayam dito'y balay me. Nagtulag kami ngamin kan na Angel, nana. Agreview kami. Ha? Ay, sana mabalin. Ang mga numadisturbo jay anak ko, iti panag-review na. Saan ko adisturbo, nana? May mayat ngamin ti agreview, no adda kadwang agreview. Ay, di ka nagrason. Pumanaw kakit din. Di ka umay dito'y balay me. Sige nga rod, nana. Pumanaw akon. Pakibagalangan kan na Angel ngay mayak. Apay nga tangaawan mo ni Dexter. Kinuna na nga umay, tatulungan na nga ag-review. Apaya kasapulan pa yung adda ni Dexter. Ag-review kalatan asiksika. Marigata nak nga rod, nanang. May mayat no adda kadwak nga ag-review. Oho, nagaduka nga amumon. Siyak man langan, ti mapanidya balayda. Anya, ay sos, di ka man nag-aramid.
Di ka mapandita balay ti kalaban ko. Kalaban nyo laang, nanang. Saan kumat akalaban, ida? Saan ka mapan kunakmat? Ang mga numakangag kapay kiniso niya. Nasingpat kanyak ni Nana Sonia. Pag kunaamat anasingpat, Isa ganaan naktupay iti merienda. No mapanak di tabalayda. kayat mo asawan. Mapmapan ka, di tabalay da. Katwan mat, nanang. Kalayo nakamapan di tabalayda. Kat, saan nakangungungta ni Sonya? Pastra ka nakakade, di tabalay da. Katwan mat, nanang. Ay, masursurunak ka talaga. Oh, apay manen. Impilit nga rod ni Angel ti mapandita balay ti kalaban ko. Apay ngamin nga ibilbilang mo akalaban ni Sonia aya. Gapo ta kalaban mo ti pangibilbilangan na kanya. Ay na, panunot mo laang dayta. Kita man kat nasingpat kini Angel nga anak ta. Dayta nga rod ti pakasdaawa. Taapay anaasidag kini Dexter nga anak ti kalaban ko. Imbagda pa'y tagkatunusan da. Ngamda kayo anaganak da kat saan. Nanang, adda kayat ko nga ipudno kada kayo. Anya dayta. Masikuga. Anya ti ko nam? Asino tinakasikugkan ka? Ni Dexter, nanang. Tiawanan bain. Apay ani Dexter pay laang. Nagado di ta alalaki. Ni Dexter pay laang. Nasingpat mat ni Dexter, nanang. Kan kuna ni Nana Sonia, nga uray masikuga kun. Ituloy ko lata ti panagadal ko. No kasta. Amumatan ni Sonya amasikog ka? Wen, nanang. Kayat naktupay ngagbalin amanugang. Aguray ka man takasaok day ta Sonya. Kun sintidor day ta abakbakatan. Apay abinaybay am dagiti anak ta. Saan da pay laan nakaturpos ngam masikugan ni Angel? Sa anak apabasulan, Eloisa. Jay anak mo ti umay dito'y balay. Kunadang agreview da. Amok nga rod, asa baligayam ter aramidan da. Apay ngamin asaan mo apalubusan ti anak ko amapan ije balayo, tapno sika kumati nagbantay. No saan mo kumaapinastrak ti anak ko di tabalayo? Saan kumaanagsikog? Sa anak mo't akaskan ka, Eloisa. Awan mo't basol kanyak ti anak mo. Apay ket din ngay, ajak pastrakan ije balay ko. Di ko namkit de. Awan bibiyang mo iti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Kasano itandag ito, Beng? Ay, kat pagkasaran ta idan Ay saan? Saan ka akayat ngagbalin nga abalayan? Kat kay kayat mo nga aganak abalasang di anak mo? No kasapulan na kasta. Apay kit din asaan? Saan ka makikasar iti dayjay a Dexter? Apay kumaasaan, nanang. Kat iso ti ama ti anak ko. Padakalan tayo ti anak mo nga uray awan amana. Jak kayat, nanang. No saan nyo akayat nga agkasar kami kan ni Dexter? Inak nga rudan agnaad ija balayda. Anya? Ha? Dayta ti saan mo nga aramidan? Apay kit din asaan. Nasingpat mat kanyak ni Nana Sonia. Patyak akayat na nga agnaadak ija balayda. Apay anak ka umay ka, Eloisa. Anya ti masapul mo. Kaya't ko kumaakasaot ni anak ko, Sonya. Ay bay amon di anak mo. Tadito yun ti kayat na pagyanan. San abali? Ta saan mi mo't abaybayan? Kwa, Sonya. Kaya't kunti makiinayos kan ka para kadagiti anak na. Agpaiso ka di dayta nga ibagbaga? Wan, iso apagkasaran ta kumandagiti anak na. Nasaya at mat, ta nakapagpanunot kan, Eloisa. Mabalin tamat kat ti agbalin nga aggayam. Saan kat nga agkalaban, nang runa kat agabalayan tanton. Wan, napanunot kumatdaytan, abalayan. Iso nga rod nga addaak ita ditoy. Ita, nasayatan ti linnangan mi iti abalayan ko, Mr. Lonely. Mayat gayam ti awan kagura na. Naragsak ti agbyag nga awan pakasaksaktan tinakam. Tuy pagayam mo, Eloisa.
Agyaman nakpagam Eloisa iti daytoy apakasarita ket ti makunak, awan na sayat nga itden ti panaggiginura. Nang runa ket kaaruban pay ti gurguraem. Gapo tati kaaruba, isu ti umuna a makatulong ken ka no agkasapulan ka iti tulong. Ket nasayat met, ta nakaamiris kan, Eloisa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Eloisa, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga LV iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Talo atawan min iti kaayan-ayat ko. Ngamjak ammo, nupudno anapatagak kenkwana, weno saan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni LV. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dita ti restaurant, apanganan ta? Wen, naimas ti makan dita. O sige. Hello, Frank. Sigamat dahi ta. Oh, Melba. Arakupon ka man. Adadapin mintas ka. Mabit lang, ha? Ag-selfie taman? Sige Mabit lang Rumbang anataarak dita. Okay. Oops. Up. Ha? Aday ta. Nalpasan. Sige. Awagan kanto. Taagsabat ta, ha? Okay, bye. Bye. Ingat ka. Di nakmanlain niyang amo iti dayja babae. Asyak ti girlfriend na. Kaslaawa na kiti abay da. Umay ka na LV. Umunagtan dita restaurant. Oh, mangantan. Adante in order ta. Mabitla ang tag-picture taman, pay. Ha? Kumita ka dito, ya. Mabisi na kon. Mangantan. Mabitla ang daytoy. Saan ka mo tatim maliyaw? Mangana kon. Mabisi na kon. Anya ka mo tan. I-post ko kumapay. Ngamsa na bale. I-post kong tulakan. Taimbagla apakalaglagipak. Akadwa ka. Nagmayat ti agtugaw dito likodan ti balayo. Tanagado ang masetas. Mulak amin dagita. Agpicture taman ditoy, taipos ko. O sige, kumita ka ditoy. 1, 2, 3, smile! Okay. Aday ta. Ay na, nagmayat ti background ta. Kasabsabungan. Ta nagduduma ti Maris dagiti sabong. Kan napipintas a masetas. Rumbang nagpicture kayo mat adokin ni Frank ditoy Maibagay launay kada kayo't kasabsabungan a background. Ay na, awan pa'y limpyo a picture na dayjay no siyak ti ka picture na. Wala niya. Kun awan man lati makitak a picture yu adwa iti Facebook mo, aday tay sweet kayo mat. Ha? Kita tiladawan mikin ni Danilo. Mabiit lang tay pakitakan ka Wan, nakitak amin dagiti ladawan yu iti Facebook mo. Awan lakit picture yu ti ipopost mo. Siyempre ngamda kayo, awan pa'y limpyo mat a picture yu. Ngam at least, naragsak kami ka ni Frank iti ayan-ayat ni. Ngam may mayat kumamat no ad daladawan yu adwa aday tay sweet kayo. Akas kada kami kini Danilo.
Saanan anaskan? Kan mabainak ka ni Frank amang ibaga. Gaputa kasla din amot lakayat. Ah? Ada sumagmamano aladawan mi adwa. Saan naragsak ti rupa na? Anya? Hay, anya mo't daytan a boyfriend mo? Sa bagay, saanan anaskan day ta Joan? Tinapatag, naragsak kami ka ni Frank no kasta nga agkadwa kami. Nabayag kayon nga agayan ayat. Ngem itulok mo a masaksaktan ka. Simple la abanag day ta para kanyak, Joan. Saan a simple abanag dayta, LV? Ngamin, ibain na katikaayan ayat mo. Anwam ngay di kasta kaayan ayak. Joan, kita am day to in post ni Frank dito Facebook na. Ladawan da kadagiti gagayam na. Ah? Kita akman? Adagayam outing da. Ngam di pa insurot. Nakaragragsak dito aladawan da. Ngam no siya, mapilpilitan lang. Dayta ti bagbagakan ka, friend. Kinapudno na, masairak man. Ngamin, nabayag kamin ka ni Frank nga gayan ayat. Ngam, pulos sa dinak insurot, no da outing da kadagiti gagayam na. Ngam siya, kanayon kami nga agkuy-kuyog kini Danilo. Kanayon nak nga isurot no kasta nga adda outing da nga aggagayam. Naimbag ka pa'y Apalan ka talaga, friend? Kan agoray ka. Nakitak ti Facebook ni Frank. Kat pulos nga awan ladawan nyo adwa. Uray ladawan mo kat awan. Nadlang mo gayam. Ngam adda nakitak aladawan da iti may sa babae. At idog ti buok na. Nagsweet da iti ladawan. Kaayan ayat nan samot day jay. Kasta ka di iti panagkunam? Sigaman ket di. Anya ti panagkunam. Joan, Addaken ka ang mga miris iti dayta, LV. Anya ka di ti pampanunutom, LV. Itay ka pa'y apalpaliiwan di ti paraangan nanang, Nakatugaw ka matlatan ditoy. Adayo ti nakaitunan ti imatang mo. Apay, pampanunutak ngamin ni Frank, nanang. anya ti parikot mo kan kuala. Diyak amo no kaayan ayat ti pangibilbilangan na kanyak, nana. Awan mo ti makita ka parikot ka da kayo. Tanong kasta nga adda dito'y balay kat naragsak mat. Nanang, Apay ka day, anya ti inaramid na ama day. kwa, nanang. No anya man ti di mo kayat kan kuana, ibagam iti nasayaat, tapno pagsaritaan nyo adwa. Sige, mangantayon. Syakti taya. Update kayong samot, Joan. Ngam apay nga inayaban nakpailaang. Awan mo't parikot iti dayta. Ayun gayam. Ayanti ko na ni Joan a boyfriend mo, LV. Yam amumot kanyak Adda ka di talaga boyfriend mo? Kwa, Adda boyfriend na. Ngam di naman la maipasyar ni LV. Mang restaurant dalaang nalpasan. Amangan no makumikum la iti trabaho na. Uray man, apay ngay si ka. Uray makumikum ka, ngam adalat tamot panawin mo kanyak. Maipasyar nakpa iti sa bali a lugar. LV. Ay ayatam ka di ti boyfriend mo? wan. Adala ta sakit iti kaungga. Kasla adda puris asaan ama ikat. Ni, apay ngay. Madi ano kasta? Amok mo't nga ayatanak ni Frank. Ngamin, nakapagbayag mo't ti ayan ayat ni. Ay ayatin na ka no dudwa kayo laang. No kunam akasla adda puris di ta kaunggam, LV. Anya pa'y latar aramidam. I-break mo ti boyfriend mo. Hello, Frank. Agyaman ta sinong batam ti awag ko. Apay kaslado ti tao di tayan mo. Sa dino ayat ti ayan mo. Tanya ti bagam. Madama ti ragragsak mi kadagiti gagayim ko. Kasta ka di? O sige nga Rod. Kasta pa'y. Bye. Again enjoy mo nun akakadwa na dagiti gagayam na. Isumot na kayam nga adda mo nun in post na aladawan da nga gagayam.
Taluda a lalaki. Katalumot dagiti babae. Ngamsyak. Kaano nga tamot nga awisan nak nga agawting. Saan ka, Simrak? Iso nga imayak dito'y balayo, kalpasan ti trabaho. Ay, kunaklakit din no masakit ka. Kasladyak mayulo ti agtrabaho, Joan. Apay, Masadutak nga trabaho ita. Kan tapno makapagpanuno ta ka na imbag. may papankada kayo kin ni Frank? Wen, huston sa tinakuna ni Danilo a boyfriend mo. Awas-wasak laangan ti ayan ayat mi ka ni Frank. Uray siya, kanunungak timbaga na. Tanya ti kayat mo, ti masaksak tanlatan. Dito yak man pa'y paraangan. Agpariirak pa'y laang. Nay, Elvay, balasan kaw. Agtugtugaw ka mat dito'y paraangan yaw. Wen tataim mong, da kayo, apay nga da kayo dito ruwar. Ay, tunggal rabi ajak makaturog. Umayak ang paangin dito'y ruwar. Nakita ka, nga agtugtugaw dito'y paraangan yaw. Isungay nasityat ka. Agpaangin akmat, tata. Ay, sabali ti maawatakan ka balasang kaw. Kaslang amin. Napaay ka kan ayat. Ha? Pagkunaan nyo, tata. Kasta ngamin ti maawatakan ka. Wan, tata. Planok nga i-break ti boyfriend ko. Gaputa sa anak ang naragsakan ko, na. Ay, dayta ti kasayaatan nga ramidim. Anwam ti boyfriend mo, no saan ka mat anaragsakan kwa na. Tata, Hangam kit day, amirism an naimbag, no apay asaan ka anaragsakan kwa na. Tamangan mat kit day, no sikat ayan ti biddaw. nasaya at mat. Tanalagip mo ti imay dito balay, Frank. Wen, rumor ta. Agpasyar ta. Saanan? Ni, apay nga. Agwin naswastan, Frank. Anya? Seryoso ka? Wan, nakaikadeng akon. Agwin naswastan. Iti anya rason. Naskan ka di pa'y nga ibagak ti rason? Saan mo ka di ang mapanunot no apay? Saan mat anas ka nga gawin na swasta? Okay, ibagak ti gapuna. Ngamin, sa anak ang naragsak iti ayan-ayat ta. Mas daawak no apay nga agtultuloy latta ti ayan-ayat ta. No awan mo tinapud no apanagayat iti tunggal maysa kadata. Ha? Agwin naswastan, Frank. Sa anak kon anaragsakken ka. Anya ti bagang, tainawis nak iti dayto a restaurant, Frank. Adda ka din sa bali akayan ayat ni LV. Awan, si kalaang ti inay ayat na. Ngam imbreak na ka, gaputa saan anaragsak iti ayan ayat yo. Anya ti makagapo. Ado abanag. Di na maawatan no talaga kading ay ayatam muan no saan. Nakaar-arte matin. Di na marik na nga iso ti kaayan ayat mo. Di mo pa'y maisurot iti outing yu kadagiti gagayem mo. Kas iti impose mo iti Facebook. Talo kayo alalaki, kan adamot talo a babae a kakadwayo. Anya ngay day. Paris-paris kayo? Gagayem ko la dagi jay. Nagado ti picture yu ijay Facebook mo kadagiti gagayem mo a babae. Ngam uray may sala kumaaladawan ni LV kat awan. Anya? Day talaan? Agkatawa ka, ta simple laang abanag dayta para ken ka. Ngam nasakit dayta kin ni LV. Nagsimple abanag. Iti dayta ngayong bagang. Kayat naasawan abagim laang ti pampanunutan. Di mo man la panunutan tirik na ni LV. Ngam no para kanya, nasaya at ta-imbreak na kan. Ngamin, saan ka ama ikarikan kwa na? Nagbasit la abanag tinangibrikan na kanyak. Dayta nga rod kat. Nagbasit la abanag ako nam. Ngam di mo man la imparik na dayta kan kwa na. Bagim la ti pampanunutam, Frank. Wen LV,
Kasta tinapagsaritaan mi kin ni Frank, idi inawis nak iti restaurant. Insalaysay ko aminan ken ka, tinagsaritaan mi. Saan mo't anas kan anapan ka? Ay natap no ibagak ken kwa na tibidot na. Awan mo't lat serbina. Gaputa awan bibiyang na itirik na. Ala, ag-move on kan, friend. Addan to dumtang asabali apara ken ka. Ay ayatak ni Frank. Kat nasakit ti panang waswas ko iti ayan ayat mi. Ngam makalipat ak tumot lang. Una, nasaysaya atin anakiwin na swas ka ken kwa na, ngam ti masaksaktan ka. Ingka kasarita ni Frank dita salas, anak. Agur-uray kan ka. Rumwar kan dito'y seled mo. Diyak kayatan ang makita pa ni Frank, nanang. Winaswas kun ti ayan ayat mi. Ngam apay nga imay paylaang. Ada nga rod ka no ibagana kan ka. Ibagayo adyak kayat ang makasarita, kan makita. Rumwar ka kit din. Ala, ingka sangwan. No anyaman ti parikotyo. Pagsaritaan nyo ang naimbag. Sorry, Alvi, Ika nakitigon daway amang ipanaknak iti panagayat ko ken ka. Nabayagtan nga agayan ayat. Ngam jak pay narik na apod nung ay ayatan nak. Ngamin, kasla damang kontrol kan ka no siyak ti kaduam. Akasla di mo kayat amaamuan ti sabali as siyak ti kaayan ayat mo. Sana na maulit, Elvi. Nagbidutak anangayat kan ka. Kat ikagumaak alipatan ti panagayat ko kan ka. Sipod idin, ingkarigatak tilimiklik kini Frank, Mr. Lonely. Pudno man abasit laabanag tinangwaswasak iti ayan ayat mi, ngam makunak anaikaten ti kaslapuris iti kaunggak. Katita, uray awan pa'y boyfriend ko, naragsakak met. Awan ti mangriribok iti panunot ko. Tuy pagayam mo, LV. Pagayam LV, saan ngagpapada ti kapanunutan ti tunggal maysa. Tapara kini Frank, basit laabanag tinangwaswasam iti ayan ayat yo. Ngam dayta nga ingkadeng mo ti nakapabangar iti riknam. Kaya't palagip dayto ay kadag iti addaanan iti kaayan ayat. Nga ikanlatta iti importansya ti uray basit laabanag asaan apag kinnaawatan. Tapno awan ti agbalin aparikot. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga LV iti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez, kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Elsa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Paglaingak ti agutang, ngem pagrigatak ti agbayad. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Elsa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, ada babayadan mi ija eskwelaan. Mano, 200. ay, awan pa'y kwarta kita. Inton sumangpat ni tatang mo, barang ada kwarta na. Diyak kaya tayo syakti santo lang nga makabayad. Nakababain. Kat anya ngay ngarod ti aramida kanak ko. Kat awan mo't kwartak. Awan mo't ngarod ni tatang mo. Inkay umutang nanang. Bayadan to ni tatang intun sumangpat. Aywanan niya.
Sige, urayan nak nga rod, tapadasak ti mapan umutang kin ni Mare Paula. Kartingan nyo nga rod, nanang. Ang mga numaladaw, Wen, basta urayan nak. Mare Paula, pabulutan nakman iti 500. Kasapulan nga min di anak ko. At dabayadan na iti pagadalan. Awan mo't nga rod ti asawak. Sana bale, tabayadak to inton sumangpet nila kay ko. Apay, Mare, kaano asumangpot aya ti asawam? Sumangpet matlaang itangaal daw. Sige, pabuludan ka. Basta bayadan mo't laeng, Tapag-purchase ko ngamin itilako. Wen Mare, isublik adagos apaman asumangpet ni asawa. Oh, adto'y tili magasot, Mare. Ay na, agyaman ako na Mare. O sige nga rod, mapanakon taur-urayan nak di anak ko. Oh, adto yun ti 200 anak ko. Mapankan tapno saan ka amaladang. Agyamanak, nanang. O sige, mapanak nga rodan. Agan-anad ka Wen, nanang. Ayos. Adda 300 ko. Ibagak to iti asawa. Nga adda utang ko 500. Ibagak to 500 ti babayadan ni Lexi. Hello, Manang Elsa. Imbag ta na sabat ka. Ado tila ko kapag papintas. Ada lotion, ada sabon, sunblock, moisturizer, kanda dumapay. Agkita akman nga rod bakla. Adto, agpili ka. No niya ti kayat mo dita. Mabit lang Aha. Manungay daytoy. Dayta cream, apararupa. Effective dayta manang, 1.5. Apo! Nagninamot gayam. Ngam talaga pumudaw ka dita manang. Sigurado ka. Uwan ko naklangarudan. Awan mo't kwartak bakla. 300 lang ti kwartak ditoy. Mabalin ti utang. Sige latan, tapno makalako akmat. Basta saan ka anatiwad nga agbayad manang. Wen ka di ka agdanag, tamakabayadak, bakla. Nasaya at tasimangpet kan lakay. At babayadan ni Lexi ije pagadalan alimagasot. Bimulodak ni Mare Paula. Kunak abayadak apaman asumangpet ka. Kating ka nga rubayadan takababain. Muti nga rudan ati kwarta, tamapanakon. Atoy. Ay na, agyaman naklakay. Sige nga rod, panawan kan, tayo nakagbayad. Saan ko pa'y nga ibayad daytoy? Amok asaan pa'y akasapulan ni Mari Paula daytoy? Agis isturmat, imposible nga awan kwarta na. Imbag ta nasabat ka manang. Anya ngay, kasano nga balance mo? Di nakmutin malagi pabayadan. Ay na, pasensyakan Luis. Awan pa'y ngaming kwarta kita. Umayak tulat ta ije balayo inton addan maibayad ko. Unay mo ten, dandan ni makabulan ng utang mo manang. Di ka kadimadanagan, tagbayad akmat laeng. Urayom laeng nga da kwarta. Namnamagday ta manang. Agbayad ka kumamat, tapno saan ka malugi. Wen ka danag mun aya. Ay na, naabutan akmatan ti tudo. Sapay ado ti awit ko a pinalingkit. Ay, sa anak alumabas di ta istor ni Mari Paula. Sigurado nga agsingir lakit di. Di ta bangir akalsada ti pagnaak. Mapanakon. Oray medyo adayo ti pagnaak. Anong sakon Ha? Di masabat ko. Nimat Mari Paula. Ay, darasak nga ilingot ti pahing ko. Kat mangliklikak. Anyamot kan ti kastol. No asino pa'y ti saan mo akayat amasabat. Isupay ti masabat. Bakit? Adda trabaho kiti adayo. Amangan mo sa anak ang makaawid iti linawas. Tasayang tiplete. Kasano nga rudan ngay lakay. Pangalaak iti gastusan mi itinal daw. Agpaw itaklatan iti linawas. Makamukan amang yan anay. Ay kat iso no day tatikunan. Kaano nga iti ipapan mo? Intun bigatan. Alang nga rod lakay. Isaganak mo tandag iti alaam akawas mo. Nanang, kunan ni Auntie Paula amapan mo kano bayadan dya utang mo. Wen,
Inton adda kwarta. Kunak man no nabayadanan ni tatang jay utang mo kan kuana. Wen, ngam sabali manan di inutang ko. Ay, saan ka alumablabas ijay istor na Agsingir day chay. Tila makaururay ang mapanak agbayad. No adda kwartayo, nanang, agbayad kayon, tanakababain. Wen ka di, saan aday tati pagproblemaam? Tiket di pa nagadal mo, ti asikaswa. Lakay, imbag man ta nakaawag ka. Kumusta ka ngay mat dita? Okay lang dito'y bakat. Da kayo ngay. Kumusta kayo maten? Ayos kami laang lakay. Nasayat nga ron no kasta. Ang gayam. In kayo warja impawit ko. Tapno adalawan siyo anak ta. Ay, agyaman nakalakay no nagpawit kan. Talaga nga awanan ti usaron mi iti anak ta. Medyo dakkel matimpaw iti asawa. Ay, umunulgak man pa'y di ta pagkatangan iti appliances. Agkita at iti makurso na da. Uy, nagpintas mo din da ito asofa. Mano nga tati presyo da ito? Kita man. Ay, nagninamot din. Ang kurso na dak da ito asofa. Mayat nga agyan iti salas mi. Sublyak to da ito'y asofa set. Agdis kitarak iti igatang ko. Nunaskan nga umutang aramidak. Adamot ipaw-paw iti asawak, apangalaak iti pagbayad ko. Alan manong siya no, amok nga agpapautang kayo. Pautangan da kun Adamot trabaho ti asawak, agpaw-paw it kanyak. Isu ti pangalaak iti pagbayad ko kada kayo. Saan ka kumapautangan? Ta saan matabisnis ti pangusaram? Ang agpilit ka mat, isuama ka amuka. Pautangan ka, basta agpirma ka. Un manong, di kay madanagan, ta saan kayo nga itarayan? Ala, agpirma ka nga rudan. Nanang, nangalaan nyo iti da ito asofa. Nagpintas matan. Sigurado anangina da ito Talaga anangina, anak ko. Ngam kurso nadak ngamin talaga. Iso nga impamuspusak aginatang. At damot gayam kwartayo. Ngam apay asaan nyo abayadan ni Auntie Paula. 500 laang matyi utang ko kankwana. Apay nga rod asaan nyo amabayadan, nanang. Amuyo ka di? Nakapaskil tinagan nyo ijay store na. May sa kayo kadagiti nakautang ijay, ana ipaskil tinagan na. Anya? Ha, nagalas kat ti aramid dayjay apaulan? Payman? Saan kayo kuman amakiapa, nanang? Agbayad kayo kit din. Ha? Day tati utang ko. Para 500 lang, ipaskil mo pa'y. Ikatamon, tinagan ko dita. Idi imutang ka, agpakpakaasi ka, itatagbayad ka, itupak mo matan ti kwarta. Wala, tadi ka makauray ang mabayadan. Nagtiwod ka kit di ang agbayad. Manun abulan ti utang mo. Idin to takunam idi nga itad mo matlang iti aldaw a panangalam iti kwarta. Di ko namket di, saan mo ama iturugan ti impautang mo? Para 500 lang, iso ti pangibabay ng kanya. No dayta ti pamuspusan tapno agbayad kayo, talaga nga aramidak. Ala, pumanaw kan, kat saan kan ngom umay dito istor ko? Talaga saanan? Tanagalas ti ugalim. What? Naimbag ta na sabat ka manan manang Elsa. Anya ngay, manon abulan di utang mo kanyak. Kaano ti plano mapanagbayad? Singir kala singir. Kita man to'y rupak no mo daw. Saan mat nga effective di ginatang kukan ka? Ay, awan ti bibiyang kuno tumalabking ka ti produkto, ano saan? Tinapadag kanyak, agbayad ka, takinayat mo nga inala ti lakok manang. Kat aguray ka ang arod, tangay awan mat epekto di ginatang kukan ka. Aguray ka, no kaano nga agbayadak.
Kaanon to nga iti panagbayad mo? At idugan tintad ko king kapawayway. Nga maging gaita, saan ka pa nagbayad? Basta, agbayad akto. Urayom laang. Ay na, makapay-stress ka mat. Nagrigat ka asingiran. Nagtiwid ka. Saan ka nga ganap? Imbag kumamat no napintas di inlakom kanya. Ay awanan ti adwa sa umanang. Basta bayadam ti inalam. Di ka lagbain. Umututang ka. Sakit nagrigat ka mat asingiran. Nanang, anya manan dya ibagbaga dagiti kaadalak, anakiapa kayo kano. Gaputa saan nyo akayat ti agbayad iti utang yo. Chismo samat dagita ka eskwela. Di mo ti bagbagada. Saan nga rod atim malab dito'y ropak di inla ko dagi abakla. Kasano nga rod abayadak ngay. Siyak ti mababain iti araramiden nyo, nanang. Ado ti ka-eskwelak a nakakita, idi na ipaskil tinagan nyo iti store. Sa ita, ado manan ti nakakita kada kayo, idi nakiapa kayo. Kat, ibain nak nga rod nga inam, kasta ka di. Nanang, saan kayo ngaminan ang nga umut-utang? Kasapula kunti kwarta, Elsa. Ita tinaituding a panagbayad mo. Ah, ay na, kasano nga'y manong siyano. Awan pa'y mat na urnong ko apagbayad ko. Adda kasuratan ta, Elsa. Nagpakpakaasi ka, apautangan ka. Itatag sinirak, takasapulak ti kwarta. Rumbeng laan nga ron nga agbayad ka. Ay napasensya kan manong siyano. Talaga nga awan ibayad ko. Nukasta, ijay barangay talaangan nga agsarita. Ah, ay ko manong. Ang mga numabalin a pagtungtungan ta daytoy. Saanan anas kan adumanon ta iti barangay. Ikanakpay ko maiti makabulan a pawayway. Negosyo ti pangusosarag iti kwarta, Elsa. Isu akasapulak itan. No di ka agbayad, agkita ta iti barangay. Carlo, apay adi mo imbaga nga agawid ka. Inawagan nak ti anak mo. Gaputa saan nan akayat ti sumrak iti pagadalan. Gapu iti bain na. Asika nga inana, titungtungan dagiti kaklase na. Wala kay. Impabarangay nak ngamin ni Manong Siano, gapo iti utang ko. Asino tinagpuna ngamin ken ka nga umutang ka? Sorry lakay. Sa anak ton nga umutang. Talaga asaanen. Tanu ulitem pay. Saan kan atulungan? Binayada kon ti amin nga utang mo. Ngem no ulitem pay. Makaamukan iti biyag mo. Uray mabalod ka. Saan kan atulungan? Ni anya ngay aramidam anak. Maladaw kan iti pagadalan. Saan akon nga agiskwela, nanang? Agsardengak laangan. Matayak iti bain. Siyak ti pagsasaritaan dagiti kaadalak. Mangutang kano ti inak. Makitam ti epekto ti aramin mo. Ngam anak, sayang no agsardeng ka. Ano samlatan dagiti ibagbagata. Malipatan dan tumatlaang. Diyakon kayat ti agadal, nanang. Uray sumardengak pa itaatawan. Ituloy kon tumatlaang. Iti kasta, saan kunton akaklase dagiti kaklase kita? Umayak iti pagadalan niyo, anak ko. Kasaritak ti teacher mo. Numakasaok ti teacher yo. Kat sikapay lang ti pagsasaritaan dagiti classmates mo. Uray agsardang kapaylaeng. Ngam no saan da ka na pagsasaritaan, ituloy mo ti agadal. Tasayang, anak ko. O sige nga ron, tatang. Basta kadwa kayo amapan iti pagadalan, ah. Sorry anak No nairaman ka iti inararamid ko. Saan kunton nga ulitan? Kat sapay ko tapakawanan takon. Nakasarita ti asawak ti maestra ti anak ko. Kinasauna kano dagiti estudyante na asardengandan. Apag sasaritaan ti may papan iti napasamak. Ket kinayat matlaang ti anak ko tinagtuloy anagadal. Ket manipo di din nagbalbaliwak meten. To'y pagayam mo, Elsa. Elsa, pagyamanak, daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan nga minarumbeng nga umutang tayo.
no saan tayo akabaalan abayadan. Ken umutang tayo laeng no talaga akasapulan. Saan ket nga umutang tayo, tapno magatang tayo laeng ti luho tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Elsa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyur notes kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.